Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ nĩkũendeea kwĩka maendeeo kwa kĩla mwene nthĩ na vai ngalĩko ĩkwĩsa kũtiwa na ĩtina kĩ maendeeo, vala wakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle mũndũ o na wĩva kana ateti kũete mũaanĩko wa mbaĩ, syama kana ndĩni katĩkatĩ woo. Kindiki aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka ngalĩko sya Kĩthimanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ mbee wa 1000 matetheka na mavalũa ma itheka kana title deeds na kũolelwa mũkuo wa kũtembea ilungu yĩasa kũmamantha. Caro. Safari ya kwenda kutafuta title deed ya shamba Masakũ imefika mwisho. Profesa Kindiki aneena kavindanĩ kala wavingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka na kũtongoesya kyathĩ kya kũnengane valũa sya itheka kana title deed kwa ekali ma kĩlio mbunge kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masakũ, vala wamekĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ nĩkũendeea na kwĩka maendeeo kĩla ngalĩko vaa nthĩ ya Kenya vate kũvathũla ngalĩko o na ĩmwe. Kenya ni moja, kila mwananchi afanyiwe maendeleo, isikuwe ati itategemea alipiga kura wapi. O kavindanĩ kau, Profesa Kindiki nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa amwe ma ateti ala mena mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mũuo mbũmbanonĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, aimenda kũĩkĩĩthya mũuo na kũtwaĩĩsya siasa syoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte vate kũthi ũvathũkanu na mĩao. We must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote atakubaliwa kuvuruga amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. O vamwe na ũu, nĩwamenda ene nthĩ mekatate kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva kũete mũaanĩko wa kĩmbaĩ, ndĩni, kana syama sya kĩũteti katĩkatĩ woo, nũndũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩmaĩlĩte kwĩkalany'a nesa vate mũaanĩko o na ũmwe. Na watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta, Masakũ. Kenya ni moja. Taifa letu ni moja. Jamii zote za Kenya ni Wakenya. Na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Amwe ma ene nthĩ na ala mamina kũtetheka na valũa sya itheka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmeelesya ũtanu woo na kũweta kana kũthengeewa kwa maovisi vakuvĩ nĩkũola mathĩna ma kũthi kwa ilungu yĩasa kũmantha na kwĩka maũndũ makonetye itheka. Vala yĩngĩ maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ala manewa kũmathũkũma ene nthĩ maovisinĩ aa kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma nesa kwa umĩlu vate na ũlũsani. Tulikuwa na shida ya usafiri, kutumia pesa nyingi kwenda Machakos kutafuta title deed. Lakini wa leo sasa kila kitu ya mashamba, search, nini, sasa tutakuwa nafanyia hapa. Mbeleni hatukukuwa tukipewa title deed. Tulikuwa tukiambiwa tuongojee, tuongojee. Tukifika hapa kwa ofisi, tunaambiwa rudi nyumbani. Tulikuwa tukikimbilia Machakos. Tunaomba tu mfanyie watu kazi kwa haki, muhudumie watu vilivyo, na tuko na wazee na tuko na vijana, wote waheshimike kwa pamoja, wafanye service vizuri bila kupendelea watu, bila kuongana, vile tumeambiwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki.